Menyadi dalam Kristus, enda semua utai ke dirunding kitai nya bulih kitai ba Tuhan. Enda semua runding nya tadi pansut ari Tuhan magang. Kingan, lebuh kitai berandau pasal peperangan roh, dia kitai nemu runding kitai tu alai ataupun endur beperang. Nyadi dalam Kristus, enti kitai meratika enggau manah, Bup Kudus selalu ngajar kitai beperang dalam roh nya bepun ari runding. Okay. Beperang dalam roh nya bepun ari runding. Laban ti tu meratika ba 2 Korin bab 10 ayat 3 datai ke 5 dia bisi madah kitai ukai beperang ngena chara mensia. Kitai mega ukai ngena senyata dunya tang kuasa Allah Taala. Laban kitai deka ngerusak au kitai deka ngerusak kelikuh, kitai deka ngerusak semua utai ti ngelaban penemu Allah Taala. Lalu kitai mega nangkap runding nya lalu ngasuh sida ngasika Kristus. Reti nya runding ti ukai bepun ari Allah Taala nya endang runding Sitan ti nguji mempengaruhi runding nuan, ti nguji nanam peneka sida juluk ati sida iya ba dalam runding nuan. Awakka runding nuan nya tadi dipengaruhi ulih jaku sida iya. utai ke deka sida iya. Amen. Iya nya utai ke deka sida iya betentang enggau peneka Allah Taala. Tu meh utai ku aku menyadi dalam Kristus lalu aku madah ngagai kitai, nama-nama di luar jaku Tuhan, reti nya di luar ari runding Tuhan, di luar ari nama nya sikap tauka gaya Tuhan, nama-nama aja ulih disebut kitai ba dalam firman Tuhan tu tadi, Asal iya di luar ari jaku Tuhan nya semua iya enggi Sitan. Prinsipal tauka prinsip tu ditemu aku lebuh kitai begiga ke Tuhan beramat-amat, berabis ati, berabis runding, berabis semengat. Menyadi dalam Kristus, indah Bup Kudus pun bisi madah ke nya, enti nuan deka tetemu ke aku, Giga aku enggau pengabis ati, pengabis runding enggau pengabis semengat. Reti nya nuan enda tau enda menumpukan perhatian, memusatkan perhatian kitai ngagai jaku Tuhan, ngagai utai ke ka iya. Amen. Lebuh nuan ngerejaka pengawa nya dia nuan deka meda pengawa ajih deka nyadi. Aku berani nyebut munyi nya laban utai nya udah nyadi ba aku. Tang ukai ketegal aku madahka pengalaman aku nya tadi, kita semua nyu nitihka pengalaman ti bisi ba aku. Ukai baka nya. Laban aku nemu Roh Kudus, Jesus Kristus Allah Taala kitai bekereja enggau pelbagai chara. Iya ulih nguna nuan enggau aku. Lalu lebuh aku nitih utai ku iya pan, iya mega ulih ngerejaka pengawa iya ngelui ari utai ke diperagam aku. Iya ulih ngasuh aku tu ngetu dulu. Iya ulih beguna ku orang bukai dulu. Iya ulih ngasuh aku ba tempat siti, ba tempat ditu, ba tempat nya. Amen. Iya ulih beguna ke siku nyin, iya ulih beguna ke siku nya. Nya meh runding Tuhan kitai ti enda ulih diperagam kitai, ti enda ulih ditemu kitai. Menyadi dalam Kristus pia mega Enti Allah Taala enda madah ngagai kitai chara roh ti jai tu bekereja, tua enda nemu bekeni gaya ngelaban iya. Laban tua enda tau enda ngelala iya, nama kebuah aku nyebut munyi nya laban Allah Taala bisi berandau tauka bejaku pasal Sitan lalu pengawa sida iya udah ditemu kitai nengah jaku Tuhan. Laban Roh Kudus aja ulih merunsai ke, ulih milih, ulih ni bagi utai dia, iya ulih detect ni utai ukai enggi aku. Semua nya deka ditulak aku magang. Aku enda nerima semua utai nya. Amen. Nya meh start ari suba datai ke diatu. Au ngenang ke jaku iya aku meh dulu diatu enggau belama iya. Iya tetap sama aja. Nya meh aku selalu madah seput nuan peluang nuan. Nama kebuah? Seagi seput nuan bisi pulai meh ngagai iya. Baka nya nya tadi. Nyadi ba ditu kitai berandau pasal iya nya bejaga-jaga ari tiga iti tu. Tanda-tanda tiga iti tu. Legi kitai ulih meratika. Amen. Nyadi au utai ka dipadahka aku tu inya tadi lebih ngagai runding ti dikembuan sitan ti udah nyadi ba dalam pengidup kitai tauka lebih-lebih agi ngagai orang iya ke enda ngelala Tuhan. Lebuh nuan semak enggau jaku Tuhan nuan nemu ni bagi iya nuan ulih detect iya gaya chara iya bejaku tauka bekeni gaya iya laban lebuh nuan begulai enggau Tuhan Jesus Roh Kudus kitai nuan enda tau enda bebuah mesti bebuah lebuh nuan begulai enggau Jesus nuan enda bebuah reti nya bisi utai ti patut dikeluarka nuan bisi utai ti patut ditulak nuan dalam pengidup nuan reti nya pengidup nuan agi bisi penanggul dia agi bisi urat iya agi ditanam ba dalam pengidup nuan lalu nuan enda tau enda mutuska runding nitihka sapa laban nuan enda ulih betuai kedua tuan kingat. Ok, Tuhan merekat kitai. Nyadi ba ditu tadi ba dua Korin bab sepuluh ayat tiga datai ke lima kitai udah mereti lalu kitai udah macha nya munyi ku iya ditu lalu nangkap semua runding au lalu ngasuh sida ngasika Kristus. Reti nya nya ukai runding ti manah. Nya runding ti datai ari sitan. Ok. Nyadi, bisi tiga iti tanda munyi ku aku tadi au berjaga ari tiga tanda tu laban tanda tu nunjuk ke sitan bekerja ba dalam pengidup nuan. Nuan enda tau enda madah ke diri empu, nuan enda tau enda claim okay mengistiharkan semaya Tuhan tu tadi ba dalam pengidup nuan empu. Kingat selalu berunding ke pemati Jesus bekayu regang. Ok. Nama kebuah ku munyi nya? Laban enti nuan merati kiamat, pengawa Jesus bekayu regang nya, iya mati ke nuan enggau aku nya menyadika foundation iya amat. Ok. Iya ba runding aku, aku percaya Roh Kudus udah meri ku runding nya. Laban mula-mula nya aku semina ninga aja. Udah nya aku nguji ka mendalami iya tang enda ulih enti tua betuai ke runding tua empu enda ulih. Roh Kudus champur tangan baru tua mereti ke. Tua mereti ke pemati Jesus tu baka ni. Nama utai ulih digaga ari pemati Jesus tu. Nama tujuan ari pemati Jesus tu. Okay enti kita ngenang pasal nya. Nya meh utai ku aku ya. Laban semua utai tu enti tu merati kiamat iya nya semua spiritual. Okay spiritual dalam alam roh. Nadai siti di luar semua nya di dalam. Nya meh Allah Taala tu dikumbai roh nyadi dalam Kristus. Amen. Enda tau enda di dalam jako iya magang. Ya, puji Tuhan. Okey, nombor satu iya nya pengawa ti sama aja dikerejaka kitai. Reti nya pengawa nya berulang-ulang dikerejaka kitai. Pengawa ti nadai reti, pengawa ti ngasuh ati Roh Kudus tu tadi pedis ati. Okey. Indah dalam Bup Kudus bisi madah don't grieve the Holy Spirit. Anang kitai ka ngemediska ati iya, anang kitai ka ngasuh iya tadi down ku kitai au ngasuh iya nyu tusah ati semua nama laban iya udah ngechup pengidup nuan, nuan empu enggi iya, iya udah ngechup nya. Okey. Laban iya udah disil ke ba dalam pengidup nuan enggau pengidup aku. Tu semua nya ari Allah Taala megang enggau Tuhan kitai. Nyadi ke penyaup nuan enggau aku, kitai kitai nemu, kitai mereti laban semua penemu tu enda tau enda dibuka nengah Roh Kudus. Baru nuan mereti nama utai ti patut digaga enggau nama utai ti patut dikejaku ke tuan ngagai orang bukai lebuh tu bekunsi. Amen. Nyadi ngemediska runding ok pengawa nya ngemediska runding nuan nya ke ka sitan ngemediska runding nuan au laban iya deka ke runding nuan tu tadi au enggai nerima runding Tuhan kitai enda tau enda runding iya empu ka ditanam ke iya. Enggai nerima jaku Tuhan laban utai tu opposite baka ku madah tadi. Bertentangan. Sigi belaban utai tu. Nya meh nyadi runding ti enggai nerima jaku Tuhan tu meh siti iya nyadi dalam Kristus. Lebuh orang share jaku Tuhan ngagai nuan, nuan selalu ka mengilak. Ngembuan alasan. Aku tu tadi bisi tu tadi ngai nyadi aku ka uhh sel group enggau bala kita. Hari minggu tu aku bisi enggau bala kaban ku manggang bisi celebration kami. Ok nuan selalu begaga ke alasan ti munasabah ti logik ko ko nuan au ti penting ba dalam pengidup nuan ko nuan. Berhati-hati, Sitan udu ngena chara kelogikan. Salah siti pengawa sida kelogikan. Chunto iya, baka ni aku ulih kawin enggau bala indu nyin. Indu nyin nangka pengaya, kitai tu begitu aja. Nya mai tu ngiga ke bukai. Ok, kelogikan iya nya nama ti ditemu kitai ari segi pengaya. Nyin kaya agi, tua enda kaya. Nyadi tua ngalih ku ngagai orang bukai. Bereti kitai nyadi menyadi dalam Kristus, pia mega ukai semina ngemediska runding, ukai semina ngai nerima jaku Tuhan, tang nuduh utai sengapa ba runding kitai. Kitai nemu kitai tu anak Tuhan. Kitai nemu kitai tu ngembuan pengidup ti meruan belama iya. Kitai nemu kitai tu ngembuan Roh Allah Taala iya nya roh ti bekuasa dalam pengidup kitai, ngembuan kuasa. ba dalam pengidup kitai. Tang ditu ai nuduh, oh nuan tu ukai orang bekenya, nuan tu ukai orang datai ari serega, nuan tu ukai nya, iya nya Tuhan nya kediri, nuan tu nang sigi idup ba dunya, sigi bekuasa semua utai ngi kitai magang-magang au. Jaku aku tu meh ti meri nuan nya, aku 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 bebelama nadai kitai ka muji tauka beterima kasih ngagai Tuhan. Amen. Indah ba dalam Bup Kudus pan kita ulih meratika menyadi dalam Kristus. Bala ke disuman ke Jesus nya tadi semina siko ja datai ngagai iya meri terima kasih bah kini ku orang bukai deh. Tungkah iya bejalai Jesus madah kita udah gerai. Bejalai sida iya ba dalam perjalanan sida nya tadi sida ngasai ke bisi kelainan pengawa ajih nya nyadi lalu iya pulai baru terima kasih Tuhan laban udah ngerai ka aku. Tang kini ku orang bukai deh nya reti iya tadi. Menyadi dalam Kristus nuduh utai sengapa ba dalam runding kitai tu siti senjata sitan. Okay. Sekali nanam utai nya terus nyadi, tekala nya mega. Pia mega runding nya ti datai ari sitan nya ti ngutuk kitai. Iya ukai ukai semina meri kitai sengapa runding au, runding ti mapap, runding ti nya, runding ti tu. Iya ngutuk kitai empu. Laban jaku nya di luar Tuhan nyadi utai nya semua nya negatif, negatif magang. Constantly nuan tu begetu, nuan tu bekenya, nuan tu nadai guna. Kapa nuan nitih ku orang masa nya sembahyang hari minggu, ngembuan kaul, jamuan kudus. Kapa nya kitu nuan peda deh nyin harta mayuh semua dunya tu enggi nuan magang, ku iya. Nya semua nyuka pulai ngagai keadaan ataupun situasi lebuh Jesus diuji ba menua puang padang gurun ku kitai. Tiga iti aja. Agi ingat kitai, enti nuan sanggup nyembah aku, aku meri nuan semua utai ba dunya tu kerajaan aku, ku iya. Kedua, muai diri empu nuan awak iya ngena jaku Tuhan nya empu firman nya muai diri empu nuan awak ke kaki nuan enda terhantuk malaikat nuan nulung nuan. Ok. Nyadi nemu tiga nya tadi iya nya posisi nuan. Enti nuan enti nuan amat anak Allah Taala meh ku iya tiga kali nyebut nya. Tukar ruti tu tukar batu tu nyadi ruti ku iya. Agi ngan kitai ari segi posisi enti Jesus tetelan enggau jaku sitan nya abih cherita kitai. Nya iya. Iya sigi baka nya meh. Chunto iya, nuan tu siko orang ti ngembuan apai engineer. Nyadi orang ka nanya nuan laban nuan tu indu, orang ka kawin ka nanya nuan. Ka kena nuan kawin enggau aku, nuan ngembuan apai ti ngembuan posisi engineer. Okay. Udah nya tadi nuan tu nuan tu sanu ne au betul uhh apai nuan siko reti ngembuan uhh posisi engineering ba kompeni amat. Ok ka kena nuan jadi enggau aku. Ke nya reti iya. Enti nuan iya laban iya iya ukai ukai kasar menyadi dalam Kristus. Iya lembut ke nya jaku nya tang penuh enggau rachun. Enti nuan amat ngembuan asai-asai nuan nuan ngembuan uhh orang ti kaya ngembuan gamal ti manah kesihat kesihatan ti manah ngembuan apai ti ngembuan posisi ti tinggi ok iya baka ke ngejik ngejik kitai nemu kitai iya baka ke oh baka ke manah nya iya ari baruh iya. Udah nya lagi pi pia kia tua pan tua enda nemu utai neh meh au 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 ketua aja udah nya udah ga tua deh belit udah nya nya reti iya tadi iya penuh enggau kelemah lembutan tang rachun nya paling bebisa. Mereti kitai. Ok nyadi enti tua meratika menyadi dalam Kristus ba Pilipi ba empat ayat lapan iya ke bendar iya amat perunding meh utai ti bendar ku iya ditu manah lurus tuchi badas nelap pemadu menyana ti tau dipuji ku Tuhan. Sekali da perunding utai ti bendar manah, lurus, tuchi, badas, nelap, pemadu menyana ti tau dipuji, ku Tuhan kitai. Nyadi enti tuan meratika ba dua Korin bab sepuluh ayat lima. Tu mih menyadi dalam Kristus. Ngerusak kelikuh, okay. Kitai tu ngerusak kelikuh enggau semua utai ti ngelaban penemu pasal Allah Taala lalu nangkap semua runding lalu ngasuh sida iya ngasika Kristus. Ok, lebih kurang sama tang tuju jaku tu tadi semua iya ngalahka runding iya nya runding sitan au ti deka dijik iya dibubuh iya ba dalam runding nuan empu. Nyadi dia tuan atau enda ngaga pemutus runding. Ukai Allah Taala enda ulih nguntrol nuan. Iya berkuasa enti ka munuh nuan bunuh iya mun nuan enggau aku tang awak ke nuan ngembuan pemutus runding. Nuan ka nitih ke sapa tang ngambi nuan enggau aku nemu kingan ba John bab 15 ayat 16 ukai nuan ti milih aku ku Jesus aku ti milih nuan. Keputusan aku milih nuan, lalu aku mati ke nuan. Tang nuan enda tau ngaga pemutus runding, nuan ka nitihka utai bukai ka ataupun ka nitihka aku. Nyadi ba dia legi ba pengujung iya nuan deka nerima mahkota ti patut enggi nuan. Nuan nitihka sitan, nuan deka bulih hadiah ari sitan. Nuan ka nitihka Jesus, nuan deka ngembuan pengidup ti meruan belama-lama iya. Amen. Nyadi nemu dua iya nya pengawa sitan tu iya nya ngasuh nuan keliru. Okey, semua tu lebih ngagai runding, okey. Nyadi nuan enda tau enda ngembuan dua runding. Iya ngasuh nuan tusut runding. Au, tusah ka ninga jaku Tuhan kitai au. Enda ulih masuk. Tua sigi amat enggau resemaya enggau cell group tang enda ulih masuk. Masuk sepiak keluar sepiak masuk sepiak keluar sepiak. Bisi utai ti ngereja ke pengawa nya ba dalam pengidup tua ti ngaga situasi nya ba dalam pengidup tua. Menyadi dalam Kristus enti orang enti tua meratika amat amat enti orang selalu berunding tauka hayal ku kitai lebuh jaku Tuhan tu tadi disebut ngagai kitai dipadahka ngagai kitai dia kitai tu tadi nyu nyu enda fokus ku kitai au enda concentrate ku kitai. Nyadi lebuh ninga ke jaku Tuhan pan ba dalam gereja pan tua selalu bekeja. Nya siti tanda utai nya beperang ba dalam runding nuan enggau ba runding aku. Mereti kitai. Ti tua mereti ke ba James bab satu ayat lima datai ke lapan, dia bisi madah ke pinta enggau pengarap enggau ati ti enda kakang, ku iya. Okay. Pinta enggau pengarap enggau ati ti enda kakang, ku iya ditu. Nyadi, orang nya enda tau ngarapka diri deka nerima sebarang utai ari Tuhan enti orang nya ngembuan dua ataupun tiga ati. Bereti kitai. Nya meh tuan ulih ngembuan dua runding. Runding ari sitan enggau runding ari Jesus kitai. Enda ulih tua. Tua enda ulih nepan ba siti perau nya. Dia bisi orang gemu enggau dia bisi orang ke ngembuan tubuh ti manah. Siku kurus siku gemuk udah tentu perau nya lagi tumbang. Au. Lungkup ku kitai enggai nyadi. Ke nya reti iya tadi. Enggai nyadi utai nya ka bechampur chelum enggau burak. Chelum bisi tuju iya empu, burak bisi tuju iya empu. Menyadi dalam Kristus ditu kita ulih meratika enti nuan ngembuan kedua tiga runding dia nuan deka ditulak ulih Jesus. Reti nya ba dalam Bup Kudus, nuan orang ti suam-suam kuku. Orang ke bansa nya deka dikemutahka aku reti nya ditulak aku. Aku enda ngelala nuan. Laban nuan enda mansau. Nuan enda tau enda mansau. Mansau dalam Sitan, mansau dalam Jesus Kristus. Nya baru ngam. Nuan enda ulih ditengah-tengah menyadi dalam Kristus. Dalam kita ngerejaka pengawa Tuhan tu enti tu mereti kiamat, tua enda tau ngetan kediri empu. Tua mesti ka nyerang. Nuan ngetan kediri empu, nuan enda ulih. Score point. Enti tua baka ke main bol. Tua enda ulih score, Ngai nyadi tua defend-defend aja nadai reti defend. Tua mesti ka score. Nama kebuah menyadi dalam Kristus udah dipadah kitai udah menang. Claim nya jaku Tuhan tu tadi istiharkan. Okey nya baru ti nya nyadi menyadi dalam Kristus. Pia mega enti tu meretika ba satu Korin bab 14 ayat 33 Allah Taala ukai Allah Taala ti ngasuh kitai charut ngembuan dua runding baka ku aku tu tadi tauka tua keliru nya meh ngasuh charut. Tang ditu iya madah ba satu Korin bab 14 ayat 33 Allah Taala ukai Allah Taala ti ngasuh utai charut tang meri pemaik. Peace ku kitai. Sitan deka meri nuan tusut runding. Amen. Nyadi ari tu tadi kita ulih nemu bekeni gaya iya. Okay, Tuhan merekat ke kitai semua. Nyadi nemu tiga, iya nya takut. Okay, takut. Nyadi nemu satu tadi, kita ulih mereti ke baru pengawa ti sama ti dikereja ke kita berulang-ulang. Sangkut dia aja kita reti iya. Laban kitai nerima runding ari sitan. Sigi baka nya iya. Okay, nyadi nombor dua enti tadi iya ngasuh tua keliru ngambi tua ulih ngembuan dua runding. Nyadi nombor tiga iya nya takut. Iya ngasuh tua takut. Enti nuan mereti kiamat ti iti ke disebut aku tu tadi iya nya senjata sitan. Runding ti dikembuan sitan ti diberi iya ngagai nuan. Enti nuan nerima runding iya, nuan deka nyadi ijin iya. Sama mega, konsep iya sama, nuan nerima Jesus, nuan deka nyadi ijin Jesus. Nerima Sitan, nuan deka nyadi ijin Sitan. Takut ku iya ditu, lebih-lebih agi ngaga pemutus runding. Laban ngembuan ati ti irau siti menyadi dalam Kristus. Strategi Sitan. Nuan ngembuan ati ti irau. Anyun disebut takut, irau pun bisi dia. Amen. Contoh iya tua enggai meda orang mayuh betugung. Tu ngingatka aku menyadi dalam Kristus lebuh aku uhh dibai indai aku empu ngagai laban kami tu suba Methodist. Okay, nyadi iya ngemai aku ngagai siti rumah tauka kitai ngumbai enta deh tempat begempuru. Ba sepiak nyin bisi anak mit ne belajar nyadi sepiak tu tadi orang nyembah muji Tuhan belajar ke jaku Tuhan baka sida api indai kitai. Nyadi aku tu enggai meda orang mayuh. Nyadi aku tu tadi degah ku orang ba selentang endur bala anak mit endur belajar-belajar. Udah nya tadi enda sampai setengah jam nya tadi aku alu mupuk pulai. Enda enggau orang datai ke abis jam nya tadi. Nadai laban aku nya tadi takut ngai meda orang gempuru aku. Enda ngira dini endur dalam church ka dalam ba ba pasar kini tauka ba dini dini endur laban ati aku takut tauka nangi nya tadi au meda orang gempuru ngai nya laban tua mayuh assumption ke tua anggapan ke tua ngagai utai nya tadi. Nya ukai ti manah. Udah nya iya ngasuh tua enda nyamai isi, enda nyamai runding. Tua tu tadi nyuka mutah, nyuka nya, nyuka tu, pala nyu sebening. Semua nya sebenar iya amat nyadi dalam Kristus laban Sitan nemu nuan tu sapa. Nyadi iya nemu sapa deka ngiga Tuhan enggau sapa uhh orang ke kena ngiga Tuhan tauka iya deka ngetanka semua kitai. Munyi ke. Keadaan ku nya tadi iya nya aku mupuk pulai enda enggau orang ke nya aja. Ya. Punting reti iya munyi ku kitai diatu punting sekul ku iya. Aku dulu mupuk pulai. Amen. Indai ku nyu ngiga aku deh nya. Nyu nalah iya agi aku nentu berapa ingat selentang nya laban udah lama deh nya. Tuai pulai kini. Pulai tuai asai ku. Uji tua mereti ke au pengawa sitan. Iya enda ngira nuan mereti jaku Tuhan, iya enda ngira nuan endang sigi enda ngelala Tuhan. Orang ika enda ngelala Tuhan endang sigi agi di baruh aku. Tang orang ika bisi ati aus ke Tuhan, ka ngiga Tuhan, aaa orang nya ke ditagit iya dulu. Orang nya enda tau enda ditagit iya dulu. Mai ke orang nya lagi nyingkang ke seberai udah nya bala sitan tu tadi enda ulih ngaga nama-nama agi. Semina sida tu baka udok ti nyerauh aja. Nyerauh-nyerauh aja ngenakut-ngenakut ke aja. Tang bala orang tu enda ngemedis kitai. Kai nama? Laban kitai udah nama nya udah nyingkang kaki kitai ke seberai kin. Ke nya reti iya tadi. Meh laban Tuhan endang sigi Tuhan ti penyaga kitai. Laban runding kitai maya nya gelisah. Okay. Ukai semina gelisah. Kati ku kitai madah enta deh enti baka uhh bala kitai ke bisi ngembuan sidin ba jalai alun nya tadi au tau dikumbai kitai kecemasan utai nya au ngasuh kitai tu tadi panic au panic nama nya oh bekeni ke tu lagi tu dah sidin mega tu bekeni nama call ngagai ambulance bah keni gaya polis lagi semua nyu stuck runding tua dia deh nyungai nyadi agi nya reti iya. Ujung-ujung nya tua ga nyu pedis pala ngemedis kepala diri empu baka nya ku iya tadi. Amen. Ari ke ngembuan pengarap tauka kaul ya utai nya deka nyadi. Laban laban tua nadai pengarap nadai kaul tang enti tua meratika ba dua Timoti bab satu ayat tujuh dia tulih meratika tadi iya nya Allah Taala ukai meri roh penakut. Tang kuasa roh iya nya roh pengerindu enggau roh disiplin diri empu. Kuasa. Ok. Ukai ga kitai madah ka gila kuasa. Endang semaya iya. Adu ka aja mih tentu kuasa iya nama nya sigi dipandang ke nengah tua ti uhh nama nya tadi ku kitai enti baka kitai bisi ngembuan kursus ne tadi au competent person tua reti iya syarat iya chukup. Tentu tu ngada kebuah dia manifestation nyadi pengawa ajih nyadi ba mata tua semua meh ya. Nya meh ditu ai madah ukai meri roh penakut laban roh penakut nya enggi sitan deh. Amen. Enggi sitan laban tu udah nyingkang ke ngagai menua seberai ke nya reti iya. Roh kuasa ok roh pengerindu roh disiplin diri empu ke nya iya. Ok nyadi enti tuan mereti ke ba Rome tauka Roma bab lapan ayat 15 dia bisi madah ukai nerima roh ti ngasuh kitai nyadi ulun penakut baru. Tang nerima roh ti ngiru kitai nyadi anak Allah Taala lebuh kitai ngangau ke Abba iya nya Apai kitai. Menyadi dalam Kristus, jaku Tuhan tu endang nyemetak bendar dalam runding aku. Uji peratika enti madah roh kuasa, roh pengerindu enggau roh disiplin endang sigi amat. Dini nutai nya ba dalam nuan. Allah Taala empu ba dalam nuan. Nuan tu enti nitih kiamat ngemai au ngemai tugas. Nya reti iya nuan tu siti nama kati kitai nyimpan bekal ku kitai au tempat nuan nyimpan bekal nuan tu. Nyadi roh kudus nya iya nya ase lawa iya dia magang-magang utai nya dia. Nyadi nuan tu tempat iya. Nuan tu ukai sebarang. Nyadi nuan tu dikena reti iya. Kingat, pengawa Tuhan Jesus enda ulih ngena penegal mensia. Laban penegal mensia kusung. Nama kebuah? Enti aku enda ngaga nuan, nuan enda idup. Aku ngaga nuan reti iya ngena kuasa aku, aku ngidupka nuan. Udah nya tadi aku ngena nuan, reti nya semua utai ti dipejalaika nuan ngena kuasa Roh Kudus magang. Laban nuan diidupka enggau kuasa Roh Kudus, Roh iya ti dalam nuan. Reti nya enti Allah Taala nya Roh, reti nya Allah Taala empu ba nuan baka nya reti iya. Mereti kitai. Ok. Tu mih nama tekuya tadi menyadi dalam Kristus, selalu iya nyebut anang nyadi ulun penakut agi. Laban Tuhan kitai ukai meri roh penakut. Nya ke nemu tiga nyadi baka ni kitai ngelaban utai nya menyadi dalam Kristus. Iya taja pan jaku nya udah disebut kitai bisi uhh rujukan ti madah ke tu madah ke nya tadi nya jaku Tuhan. Jadi baka ni kitai ngelaban semua utai nya iya nya nukar runding kitai. Ya. Nemu satu iya nya tadi ngelaban semua runding ti jai. Nemu dua nukar jaku bula ngagai jaku Tuhan. Nemu tiga dia tuan atau enda diiri ngena Roh Kudus. Nemu empat, taluk sereta bejalai di dalam Tuhan. Amen. Nyadi enti tuan meratika enggau amat, empat iti tu iya nya semua merujuk ngagai pengawa tauka jaku Tuhan magang. Laban iya enda tau enda tau enda ditinggika, enda tau enda dimuliaka pekah nya nya tadi. Ya laban Tuhan kitai iya endang sigi layak. Amen. Nyadi enti tu meratika ba Roma bab 12 ayat 2 dia bisi madah anang nitihka chara dunya tang awakka Allah Taala ngubah chara kita berunding. Ah nya iya ngubah chara kita berunding ngambika kita deka nemu peneka iya, iya nya utai ti badas ti ngerinduka ati iya. ti pemadu menyana ngubah runding kita. Awakka jaku Tuhan ngubah runding kita. Nya lebih agi uhh enti tuan meratika lebih ngagai tua nyerahka diri empu nesal ati ngubah runding. Mungkin nya nuan ngubah runding reti nya nuan ngeleka ke utai ke udah. Lama lalu nuan atau enda dipasukka ngena utai ti baru. Iya, nya iya. Nyadi ba John bab lapan ayat 32 bisi madah, lalu kita deka nemu pemendar. Pemendar meh nya jaku Tuhan empu. Allah Taala Roh Kudus empu ti bisi ba dalam nuan. Nya meh pemendar nya tadi. Nuan ngelala iya, lalu nuan nemui pemendar. Nyadi Roh Kudus empu deka ngelepaska kitai ari jangkam Sitan, ari jangkam semua sumpahan aki ini ti udah dulu suba nuan enda tau nak mutuska nya, nuan enda tau nak renounce iya ngena jaku nuan empu au laban nya pemutus runding nuan aku badu ngereja pengawa tu aku badu ngereja pengawa nya aku mutus ke pengawa nya ngambi aku tu tadi beketu aku ka enggau Tuhan ke nya reti iya tadi utai nya deka nyadi lebuh nuan besaup enggau Roh Kudus laban ngena kuasa Roh Kudus aja ulih mutus ke semua utai nya nuan ato enda ngembuan kaul enggau iya enti enda pia nuan semina ngereja ke pengawa nya ke diri empu nuan aja. Nya meh utai nya ngai nyadi menyadi dalam Kristus. Berapa kali nuan renounce, berapa kali nuan madah ke diri empu claim jaku Tuhan, semaya Tuhan utai nya ngai nyadi. Tang lebuh nuan ngembuan kaul enggau Roh Kudus, dia nuan enda berasai. Nuan eh nama aku tu bisi nyelai mimit, eh Nama aku tu begetu neh? Eh nama utai tu pansut begetu nya ba runding ku tengai badu-badu. Nama te kedeka Tuhan tu begetu deh. Oh nulih ne padah ku ngagai orang bukai tu ku kitai. Nyadi utai nya deka pansut ke pansut ke nya munyi ku aku lebuh aku bekunsi ngagai orang bukai tang bisi runding nya masuk masuk lebuh iya masuk nya tadi aku enda tau nak mansut ke enggau jampat. Tu nama te dasai ku enti ne pia lagi. Utai nya enda dingat ka aku kai nama laban penemu ti diberi Tuhan tu iya nya penemu ti dalam. Nyadi aku enda tau mansut ke iya okay kadang kadang aku laju mansut ke iya kadang kadang aku nya tadi semai diri ka. Udah nya baru ku pulai ngagai topik ku baru tang biasa iya iya sama enggau topik ke udah diberi aku. Okay tang kadang kadang nya ke bukai gia tang enda tau enda dipadah ka aku mega lebuh aku bekunsi aku udah berapa kali udah aku tekena ke bansa nya. Amen laban roh kudus endang amat bekereja iya nemu sapa ke dipilih iya sapa ke dempu iya. Indah dalam ba bup kudus Domba aku ngelala nyawa aku, lalu sida iya deka nitihka aku. Enti nuan domba aku, amat nuan domba aku, tang nuan enda nitihka utai nama tu ke aku, aku deka nulak nuan. Nuan ukai domba aku, laban nuan bedau ngaga pemutus runding, laban nuan agi ka bemain enggau dunya tu, laban pengasih aku enda dikembuan nuan, laban nuan sayauka dunya tu. Barang sapa sayauka dunya, Pengasih Apai nadai ba orang nya. Menyadi dalam Kristus, tua enda tau enda ingat, tua enda tau enda bedalam jaku iya empu, lalu semua utai nyadi nitihka peneka Roh Kudus magang. Amen. Tuhan merekatka kitai. Aku percaya menyadi dalam Kristus, aku selalu madahka tauka uhh expose pengawa. Sitan tu ngagai kitai semua ukai nama laban udah dipeda udah diasai nyadi utai tu enda tau enda padah ngagai kitai semua enda tau enda dipadah ke ngagai kitai semua. Pia mega menyadi dalam Kristus aku beterima kasih ngagai kitai ngagai bala ke udah share ngagai bala ke udah subscribe tauka like video tu menyadi dalam Kristus video tu endang enggi nuan. Video tu endang enggi semua kitai ti ngembuan pengarap ke Tuhan. Amen. Tuhan merekat ke kitai semua. Shalom.